Jonaszowi bardzo się to nie podobało, także się rozgniewał. Księga Jonasza, rozdział 4, werset 1. Jonasz miał się udać do Niniwy, aby zwiastować, że jeszcze 40 dni pozostaje do zburzenia Niniwy. Rozdział 3, werset 4. Więcej nie wolno mu było powiedzieć. Nie mógł dodać, że miasto zginie, o ile mieszkańcy nie zaczną czynić pokuty. Gdyby mógł tak powiedzieć, to za pierwszym razem nie uciekłby do Tarszyszu. Kiedy jednak ukorzywszy się powrócił z wnętrzności ryby, Bóg po raz drugi polecił mu udać się do Niniwy i zwiastować jego słowa. Jonasz poszedł do miasta i wołał: jeszcze 40 dni pozostaje do zburzenia Niniwy. Niniwa była bardzo wielkim miastem, na 3 dni drogi pieszej. Rozdział 3, werset 3. Wyobraźmy sobie teraz, jak to jest. Przez 3 dni wołać nieustannie, że jeszcze 40 dni pozostaje do zburzenia miasta. Obywatele Niniwy wzięli sobie słowa Jonasza do serca. Za przykładem i na rozkaz króla wszyscy zaczęli czynić pokutę. I kiedy Bóg zobaczył, że zawrócili ze swojej złej drogi, wtedy użalił się Bóg nieszczęścia, które postanowił zesłać na nich, i nie uczynił tego. Rozdział 3, werset 10. Wtedy Jonasz rozgniewał się i powiedział: ach, Panie, czy nie to miałem na myśli, gdy jeszcze byłem w mojej ojczyźnie? Dlatego pierwszym razem uciekłem do Tarszyszu. Wiedziałem bowiem, że Ty jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym, cierpliwym i pełnym łaski, który żałuje nieszczęścia. Rozdział 4, werset 2. Tymi słowami Jonasz wystawił Panu Bogu dobre świadectwo. Dla mnie w całej tej historii jedno jest niezmiernie ważne, a mianowicie, że zwyczajne, krótkie poselstwo miało tak potężną siłę działania, że 120 tysięcy ludzi nawróciło się do Boga. Dlatego mieszkańcy Niniwy wystąpią na sądzie ostatecznym, aby potępić tych wszystkich, którzy nie uczynili pokuty i nie zawrócili ze złej drogi. A teraz ja zwracam się do Ciebie z krótkim poselstwem, które mi zlecił Bóg. Jeżeli się nie nawrócisz, to będziesz zgubiony. Jeżeli się nie nawrócisz, to będziesz zgubiony. Jeżeli się nie nawrócisz, to będziesz zgubiony. Tak, jeżeli się nie nawrócisz, to będziesz zgubiony.